Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat salawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu ke atas baginda, dan berilah salam olehmu padanya dengan salam yang sempurna. Mari kita ucapkan salawat ke atas Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mari kita ucapkan salam pada baginda. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bismillahilladzi la yadurru masmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru masmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru masmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma hafadhna min makaidid dunya wa fitanil haqq. Allahumma amin. Didoakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat, sejahtera, jasmani dan rohani. Diberi kekuatan untuk terus menjalankan tugas dan amanah yang Allah bebankan pada kita sebagai hamba-Nya dan khalifah-Nya. Melaksanakan segala tanggung jawab kita kepada Allah, pada Rasul, dan tentu tak kalah pentingnya kepada sesama manusia, lebih-lebih lagi kewajiban terhadap ahli keluarga kita masing-masing. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah pagi ini kita akan sambung semula kajian kita tentang haqiqatul hayatid dunya, dan kita masih bicara bab waspadalah terhadap dunia. Saya tidak jemu-jemu mengingatkan bahwa yang dimasukkan ad-dunya ialah sebagaimana yang Allah nyatakan di dalam surah Al-Hadid ayat yang ke-20 itu. Saya akan terus ingatkan hakikat dunia merujuk pada Al-Hadid 20 itu agar kita tidak salah faham dalam memahami apa maksud ad-dunya, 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 ad-dunya. Karena bila kita salah faham tentang apa yang dimaksudkan al-hayatud dunya atau ad-dunya oleh Al-Quran, bila kita salah faham tentang definisinya, pengertian dia, ya pasti penjelasan selepasnya, pemahaman kita selepasnya, pasti lari daripada apa yang dikehendaki oleh Allah dengan yang sebenar-benarnya.
tanpa kita sadari. Tanpa kita sadari. Sehingga saya pernah menggunakan ayat, saya pernah katakan ayat bahwa yang dimaksudkan al-hayatud dunya itu yakni apa yang ada dalam diri kita, bukan yang ada di luar diri kita. Karena dunia di sini yakni sikap kita dalam memandang setiap nikmat yang Allah berikan pada kita. Itu. Sikap kita dalam menilai, memandang bumi, langit, dan isinya yang Allah ciptakan buat kita. Itu untuk apa itu? Nah, itulah. Untuk apa itu? Manusia pasti berbeza-beza dalam menilai. Dahulu pernah saya berikan satu contoh. Jika ada umpamanya taman bunga yang sangat indah, bunga yang sedang berkembang, berbagai warna, sangat menarik, sangat menawan. Lalu ada beberapa orang datang melihat taman bunga yang indah. Ingat, bunga itu ciptaan Allah untuk kita. Keindahan untuk kita. Bagi orang yang dalam fikirannya yakni untung, duit. Melihat taman bunga yang penuh dengan bunga, pasti yang terlintas dalam fikiran dia, kalaulah bunga-bunga ini aku beli daripada tuannya, lalu aku bawa ke bandar, nah, tolaklah kos pengangkutan, tolaklah pekerja, nampaknya aku untung banyak ini. Itu yang mula-mula terfikir bila nampak bunga yang indah. Maklum dalam kepalanya dia ya ada hanya duit, dan duit. Bagi seorang seniman bila melihat pohon buah yang itu, seorang seniman, ya pastilah akan ambillah kanvas, ambillah dakwat, ambillah itu, jadilah lukisan yang sangat indah. Terpesona dengan keindahannya. Dapat kepuasan bila dapat inspirasi untuk melukis lukisan indah setelah melihat taman bunga. Dia tak pikir untungnya berapa nanti bila dijual, kalau bukan itu. Bagi sastrawan mungkin akan lahirlah sastra, puisi, dan lain sebagainya. Tapi saya yakin, jika yang melihat, yang menikmati taman bunga ini dari katalah orang seperti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, pasti tidak terfikir tentang berapa keuntungan bila aku jual. Pasti tidak berpikir nak melukis dengan lukisan yang indah, berdasarkan pandangan yang indah, dan lain sebagainya. Yang terfikir dalam fikiran Abu Bakar As-Siddiq, ya mungkin renungnya sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga peringkat bahan perenungan, memikirkan, ya sampai satu peringkat keluar ucapan suci daripada mulutnya. Rabbana ma khalaqta hadza batilan. Subhanak. Imannya makin bertambah. Ta'abudnya makin kuat. Merasa bahwa kasih sayang Allah sangat besar pada dirinya. Ubudiyahnya semakin mantap. Tengok bagaimana benda yang dilihat sama, di tempat yang sama, masa yang sama, boleh mungkin memberikan kesan yang berbeza-beza pada si orang yang menyaksikannya. Ya, bagi orang yang mungkin suka buat video,
Ya mungkin terlintas, oh kalau aku buatlah video dengan jadikan di sebagai latar belakang, buat klip video, oh pasti cantik. Jadi dunianya bukan terletak pada, dunia letaknya bukan pada bunga yang indah tadi. Itu ciptaan Allah. Yang wajib kita syukuri, itu nikmat. Tapi sama ada ia menghalang kita untuk dekat kepada Allah, atau menggerakkan kita, mendorong kita untuk lebih dekat pada Allah, itu letaknya dalam pikiran kita, dalam hati kita. Jika semua yang dilihat tadi hanya menggerakkan selera kita, keinginan kita untuk laibun, untuk lahwun, untuk zinatun, untuk tafakur, takat, itulah dunia. Itulah dunia. Saya pesan sangat pada jemaah sekalian, jangan salah definisi tentang dunia dalam hal ini. Sering kali kita mungkin tersilap, dunia itu benda, itu masalahnya. Dunia itu barang, dunia itu harta, dunia itu uang. Bukan. Habis tadi yang tergerak hati untuk dijual jadi yang duit-duit. Ya, sebab kalau aku punya duit nanti aku akan begini, aku akan begini. Potensial untuk tafakhur, untuk takatsur itu kuat sekali. Kuat sekali. Duit demikian juga. Adakah duit itu dunianya? Juga bukan. Pasti bukan. Nah, 5 inilah yang selalu saya katakan. Laibun, lahwun, zinatun, tafakurun, dan takatsur inilah penghalang utama seseorang daripada mendekatkan diri pada Allah, bahkan menolak ajaran Allah. Itu poin penting daripada surah Al-An'am 130 yang kita pelajari minggu lepas, dan saya ingin sambung penjelasannya hari ini. Muka surat yang ke-22 ayat yang pertama. Diingatkan oleh Allah, jin, manusia, dan lain sebagainya yang diberi berbagai macam nikmat khasnya manusia lah, bumi dan isinya untuk manusia. Nabi diutuskannya, Quran diturunkannya. Sedangkan semua itu untuk kepentingan manfaat mereka supaya bahagia dunia, bahagia di akhirat, masuk surga. Tapi kenapa tidak semua menerimanya, menolaknya? Apa yang menghalang mereka untuk menerima nikmat Allah, rahmat yang sangat besar, jadi berupa agama dia yang membolehkan ia bahagia dunia akhirat? Gharrathumul hayatud dunya. Betul, ciptaan-ciptaan Allah yang ada di alam semesta ini ada potensial untuk ghurur, untuk jadi gurur. Mudah-mudahan masih ingat beza antara gurur dan ghurur. Ditambah dari fathah ghinnya itu mempunyai makna yang berbeda. Betul, ada potensi. Sama ada ia menjadikan seorang lebih dekat pada Allah, atau sebaliknya, ciptaan Allah yang ada di dalam ini bergantung kepada apa yang ada dalam hati orang itu. Semakin ia memahami akan hakikat ciptaan Allah Subhanahu wa taala, maka semakin terselamatlah insya Allah daripada ghurur atau gurur tepatnya. Sehingga yang tak baik nampak tak baik, yang baik nampak baik. Bukan gurur. Nah, itu kan suatu yang tak baik tapi dihias dengan yang baik. Sehingga orang yang melakukannya tidak merasa. Jemaah sekalian,
Ini yang Allah ingatkan. Berwaspadalah kepada 5 tuh. Lalazitata tuh. Sebab kalau segala ciptaan Allah hanya digunakan untuk 5 kali itu. Lihat sajalah orang sanggup gaduh, sanggup perang, sanggup menipu, sanggup melanggar larangan Allah, sanggup meninggalkan perintah Allah. Itu kan 5. Maknanya hanya untuk 5 itu saja. Tapi ada juga pada zaman dahulu. Rajin bekerja. Abdullah bin Auf itu orang sangat rajin bekerja, kuat bekerja. Sahabat Nabi boleh semuanya rajin bekerja. Mencari nikmat yang Allah anugerahkan pada mereka di dunia. Orang munafik juga rajin bekerja untuk mendapatkan anugerah Allah di dunia. Bahkan orang kafir pun rajin. Sama-sama rajin. Dari segi zahir tak ada bezanya seakan-akan. Sama yang peniaga-peniaga yang berkebun. Tapi macam mana mereka boleh berbeza nasibnya kelak di akhirat? Sedangkan sama-sama berniaga, sama-sama mencari rezeki di dunia, sama-sama keluar pagi, sama-sama balik petang, sama-sama dan seterusnya. Ya, perbezaan nasib mereka di akhirat karena perbezaan persepsi mereka, penilaian mereka terhadap segala anugerah Allah yang Allah berikan. Untuk apa tujuannya? Disitulah nanti orang itu terjebak, terjerat, terperangkap, terpedaya oleh ad-dunya ataupun tidak. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tentulah contoh yang paling ideal, uswah bagi seluruh umat manusia dalam menilai dunia dan isinya. Termasuklah jawatan, kekuasaan, kedudukan, apa sajalah. Nabi adalah contoh yang paling ideal sekali. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, dalam kitab Musnadnya, hadis daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, jalasa Jibril ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari, Jibril duduk dekat dengan Rasul. Fanadhara ila sama, lalu pandang ke langit, pandang ke atas. Nabi yang cerita ini pada Abu Hurairah menceritakan pada kita. Fa idza malakun yanzil. Tiba-tiba rupanya ada malaikat turun daripada langit. Ya, istilah yanzil turun kerana malaikat itu berada di alam yang tinggi, sedangkan Nabi Muhammad kita berada di alam yang rendah, namanya ad-dunya. Dunia itu paling rendah, yang paling rendah. Dari sekian banyak alam ciptaan Allah, karena alam ini sangat banyak, Rabbul Alamin. Tingkatan alam yang paling rendah, yakni alam kita lah. Alam basyariah. Alam malakut lagi tinggi, lagi tinggi. Sebab itu ada istilah turun. Di tempat yang tinggi, tempat yang rendah. Tapi tinggi tidak harus difahami jarak. Tiba-tiba ada malaikat turun dari langit. Faqala lahu Jibril, lalu Jibril memberitahu pada Rasul. Hadzal maliku ma nazala mundu khuliqa qabla as-sa'ah. Wahai Muhammad, malaikat ini, malaikat yang turun di langit ini, nah sekarang turun ini, ia tidak pernah turun semenjak ia diciptakan sebelum kiamat. Dan inilah kali pertama dia turun. Wah, mana sudah berapa ribu tahun
Berapa juta tahun malaikat tidak pernah turun ke alam manusia, ke alam basariah. Itulah kali pertama turun semenjak ia dicipta oleh Allah. Sebelum kiamat. Nah, ya kan? Memang belum kiamat. Falamma nazala qal, selepas malaikat itu turun, lalu berkata kepada Nabi, "Ya Muhammad, arsalani ilaika rabbuk." Muhammad, Tuhanmu telah mengutusku kepadamu. Aku datang ini karena diutus oleh Tuhanmu, Allah Azza wa Jalla. Dan Allah memberimu pilihan. Amalikan aj'aluka am abdan rasulan. Allah suruh kamu memilih. Aj'aluka amalikan aj'alu am abdan rasulan. Adakah aku, kata Allah, wahai Muhammad. Jadi malaikat menyampaikan apa firman Allah pada Nabi Muhammad. Muhammad, pilih satu di antara dua. Adakah aku hendak menjadikan kamu sebagai penguasa, raja yang kaya, ataupun aku menjadikan kamu sebagai hamba abdi dan seorang rasul. Pilih. Kamu mau pilih aku menjadikan kamu sebagai seorang penguasa yang kaya raya atau seorang hamba abdi dan seorang utusan aku? Nabi rupanya belum segera menjawab. Faqala lahu Jibril. Lalu Jibril memberitahu pada Nabi, tawadda' li rabbika ya Muhammad. Tawadda' li rabbika ya Muhammad. Muhammad, tawaduklah engkau kepada Tuhanmu. Bersikap rendah dirilah. Kamu diberi pilihan. Nak jadi orang kaya raya, sultan atau penguasa raja yang kaya raya, atau seorang rasul yang sebagai hamba abdi. Bila sebut hamba itu, ya pastilah tidak kaya raya, mana tidak memiliki kekayaan yang banyak. Jibril nasihati pada Rasul, bagi cadangan Muhammad, tawadda' li rabbik. Faqala Rasul SAW, lalu Nabi memberi jawaban tegas, bal abdan rasulan. Ya, bahkan aku ya Allah memilih untuk engkau jadikan diri ini sebagai hamba abdimu dan utusan bagimu. Nabi memilih menjadi abdun. Jadi abdun. Dan Nabi, karena Nabi memilih sebagai abdun, pandangan Nabi kepada nikmat dunia, tengok kan lain. Pandangan Nabi kepada nikmat dunia, apa sajalah. Contoh yang kecil. Jamaah boleh baca kisahnya dalam surah Al-Ahzab tentang ayatul khiyar. Apa background ayatul khiyar itu? Ayat yang diturunkan oleh Allah untuk memberikan kepada istri-istri Nabi supaya mereka buat pilihan. Sama ada mereka nak terus mencintai Allah dan Rasulnya, tapi gaya hidup sehari-hari mesti sesuai dengan seperti layaknya istri Nabi seorang hamba. Hidupnya jadi gaya seorang hamba abdi. Atau mereka ingin kaya raya, sebagaimana yang mereka minta sebelum pada Nabi. Lalu mereka memilih mencintai Allah dan Rasulnya. Coba baca background apa asbabun nuzul ayat itu dalam surah Al-Ahzab itu. Ya mas sekalian, bila istri-istri Nabi meminta belanja lebih waktu serentak, mereka tahu
Nabi ini sebenarnya mampu memberikan lebih daripada yang biasanya diberikan. Ingat, jangan salah faham. Nabi ini seorang yang kaya. Ya, Nabi bukan orang miskin. Nabi seorang yang kaya. Kaya dalam arti kata, harta banyak. 1/5 rampasan perang namanya ghanimah itu Allah berikan kepada Nabi. Dan Nabi akan agihkan kepada siapa yang berat di kalangan keluarganya dan juga orang miskin dan yatim. 100% rampasan perang yang namanya fai itu Allah peruntukkan untuk Rasulullah. Banyak itu. Nabi ada peniaga. Nabi dia ada tanah disewakan. Nabi banyak. Nabi walaupun tidak boleh menerima sedekah, boleh menerima hadiah. Mana Nabi ini kaya. Dari mana kita tahu Nabi kaya? Aisyah radhiyallahu anha memberitahu kita, Nabi seorang yang sangat dermawan. Dan kemuncak kedermawanan Rasul, yakni pada bulan Ramadan, apabila Nabi, selepas Nabi jumpa Jibril malam harinya. Aisyah menggambarkan kedermawanan Nabi, suka memberi apa yang ada di tangannya pada orang memelukanya. Karihil mursalah. Macam hembusan angin. Bukan hanya angin sepoi basah, tapi angin ribut. Gitu aja begitu. Bila Nabi ini seorang dermawan, sehingga pemberiannya macam angin yang berembus, itu mana Nabi kaya. Kaya dalam arti kata mempunyai banyak harta. Logik kita pasti tak boleh menerima ya jika dia itu seorang dermawan tapi fakir, papa kedana. Mana mungkin papa kedana tapi dermawan. Orang tu pemberinya banyak, walhal dia miskin. Tak mungkin. Sehingga gaya hidup Nabi, karena Nabi memilih ingin menjadi hamba abdi. Kehidupan sehari-hari Nabi ini gaya hidupnya macam orang miskin. Bahkan dia abul masakin. Masya Allah. Abul masakin. Bapa orang-orang miskin. Kenapa begitu? Ya, karena bila Nabi katalah punya 10, dan baginda melihat dia hanya perlukan 5 untuk keluarganya, itu yang paling minimum itu. Apa yang paling maksimum 5, ada 5 lebih. Masih ada baki 5. 5 diberikan pada orang lain. Habis lagi. Dapat lagi 15. Wah, dia hanya perlukan 9. Untuk keluarganya, itu yang paling maksimum. Nabi nampak, ada 6 lebih, bagi lagi. Sehingga hidupnya sehari-hari nampak sebagai orang Muslim. Sebab itu yang dipilih oleh Nabi. Jadi Nabi tidak akan menggunakan nikmat yang Allah anugerah pada baginda sebagai untuk 5 perkara itu. Untuk laibun, lahun, zina, tafakur, jauh sekali. Sehingga dunia yang punya potensial memperdayakan, ia tidak mampu mempengaruhi gaya hidup Rasulullah. Inilah Nabi SAW yang memberikan teladan yang luar biasa. Memang Islam tidak melarang seseorang memiliki kekayaan, mencari kekayaan, punya kuasa. Bukan itu ceritanya. Yang dilarang oleh Islam bila apa yang kita cari, mau kekayaan ke, kesehatan ke, apalah ke, harta benda ke, itu dah dengan cara yang halal. Setelah menjadi milik kita, kita akan gunakan untuk 5. Itu yang Islam celah. Itu yang akan menghalang orang daripada mengikuti, menerima ayat-ayat Allah. Saya pernah berkata ya, ini berdasarkan bacaan ya. Ada 3 nikmat Allah.
Bila nikmat itu ada pada diri seorang dalam satu masa, serentaklah 3 benda ini, maka ialah ujian yang sangat berat bagi orang itu. Banyak orang gagal diuji dengan 3 nikmat ada pada seorang dan ada pada masa yang sama. Jika iman tidak kuat, nafsu tidak diikat kuat-kuat, ya orang akan cenderung banyak melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Hidup menjadi sia-sia. Apa 3 nikmat yang bila berkumpul dalam diri seorang dalam satu masa sangat bahaya? Bila tidak kuat imannya. 1, sehat. 2, kekayaan, harta benda. Dan 3, waktu. Waktu ada, masa ada, lapang, tak sibuk. Sehat ada. Wang ringgit ada. Kalau 3 ni ada dalam seseorang. Saya kata tadi, kena hati-hati. Bukan salah memiliki 3 dalam satu masa. Tidak salah. Tapi hanya perlu berjuang lebih. Agar ia tidak terpedaya. Tidak gharrat umul hayatud dunia. Sebab 3 ni kalau ada je masa satu masa. Nak buat apa? Oh, saya nak jalan-jalan, nak joli lah. Ada masa ke? Ada masa ada. Sehat ke? Sehat. Ni biaya untuk jalan. Biaya tak ada masalah. Jalan semuanya. Tapi coba kalau 1 tidak ada. Keinginan untuk joli umpamanya sangat kuat sekali. Harta ada. Wang ringgit ada. Mau pergi melancong ke mana pun, tiket berapa mahal pun boleh beli. Masa ada. Dah lama saya tidak bekerja, lapang. Habis kenapa tak melancong aja memuaskan? Masanya saya tak sihat. Tengok. Tak sihat menjadi penghalangnya. Akhirnya, ya terhalanglah. Kehidupan dunia hadiran belum mampu memperdayakannya. Atau mungkin masa ada. Banyak masa. Sehat, alhamdulillah. Kenapa tak ikut pergi sana sini orang tengok. Joli sana sini, joli sini, apa lahbun, laibun, zinatun. Wah, tengok. Masalahnya saya tak ada duit. Terhalang juga. Duit ada, wang ringgit ada. Sehat ada. Kenapa? Sibuklah, masa tak ada lah. Saya tak boleh. Tak jadi. Sebab itu hati-hati bagi kita bila 3 ni ada dalam diri kita dalam satu masa. Ikat betul-betul. Kuasai betul-betul. Hawa nafsu yang cenderung kepada, menyukai kepada 5 itu. Lalazitata itu. Itu sebab ujiannya sangat berat. Kalau dalam bahasa yang mudah ya mas sekalian, ayat yang ke-130 surah Al-An'am ini termasuk punca sebenar dan besar seseorang melawan ayat Allah, menolak ayat Allah, hubbud dunya. Itulah kalau istilah yang mudah lah. Jadi Allah ingatkan hubbud dunya. Jadi awas, berwaspadalah terhadap dunia itu maknanya bila kita hubbud dunya. Tapi jangan salah faham, ad-dunya dimaksudkan yakni 5 yang saya sampaikan tadi. Hubbud dunya. Dan menariknya hubbud dunya ini, saya mungkin kalau tidak salah saya pernah singgung dahulu sebelum kita bicara dengan pelajaran Qalbun Salim dahulu, sudah agak lama dahulu. Saya masih ingat. Saya pernah jelaskan walaupun secara umum waktu itu. Hubunda itu salah satu daripada sekian banyak pintu-pintu syaitan dalam diri kita. Itu pintu yang ketiga itu hubud dunya.
Iblis, syaitan akan boleh menyesatkan, memperdayakan manusia, memesongkan kehidupannya daripada matlamat yang sebenar melalui pintu apa? Hubbud dunya. Itu pintu yang ketiga. Itu adalah kitab Wiqayatul Insan minal Jin was Syaitan. Laqad zayyana has-syaitan zukhrufaha fi qulubi katsir minan nas. Setan akan menampakkan cantik al-hayatud dunia itu. Menyeronokkan. Ada daya penarik, daya pengikat dalam hati ramai manusia. Farakanu ilaiha, akhirnya mereka menyandarkan kehidupannya kepadanya. Menjadi matlamatnya. Laibun lahun zinatun tafakurun takatur itu. Watma'annu biha. Dan merasa tenang. Hidup rasanya tidak tenang kalau tidak dapat memenuhi 5. Wa'addu alaiha binawajidihim. Bahkan mereka akan gigit tujuan hidupnya yang seperti ini dengan gigi-gigi geraham mereka. Wa nasabu fi adfarahum wa fiha yu'adu alaiha wa nadfanuhu min ajaliha. Mereka meyakini bahwa kejayaan yang sebenar dalam hidup bila 5 itu tercapai. Bila 5 itu dapat diraih dan dinikmatinya. Berlomba-lomba yatanafasun min ajliha. Berlomba-lomba mengejar yang kadang-kadang tak kenal mana kawan, mana lawan, mana saudara, mana ini, mana halal, mana haram. Yatabaghadun. Sehingga seringkali menimbulkan permusuhan di antara mereka. Benci membenci semata-mata nak mengejar ini. Watahasadun, saling dengki. Dan lihat sajalah realiti kehidupan dunia hari ini. Dan setan yakin sungguh, iblis yakin sungguh. Dahulu ketika iblis bersumpah di hadapan Allah, yakin bahwa ia akan berjaya memesongkan manusia daripada ayat-ayat Allah melalui apa? Hubbud dunya. Iblis yakin, bukan cakap besar, bukan sombong. Dan setelah sekian ribu tahun, iblis menggoda, menyesatkan bagi manusia. Betul, apa yang iblis katakan dahulu, iblis telah kotakan sekarang. Dan ini pengakuan daripada Allah Subhanahu wa taala sendiri di dalam Al-Qur'an. Lihat surah Saba. Tolong buka surat Saba. Ya, saya ingin beri penjelasan lebih tentang ini. Bahwa dunia itu adalah mataul ghurur itu. Dan itu adalah penghalang utama orang menjadi mukmin, muslim, mukmin, muhsin. Lihat surah Saba ayat yang ke-20. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad saddaqa 'alaihim iblisu dhannah fattaba'uhu illa fariqam minal mu'minin. Saba 20. Yang maksudnya walaqad saddaqa, dan demi sesungguhnya saddaqa telah membenarkan alaihim, ke atas mereka manusia, iblis dhannahu, keyakinannya, sangkaannya. Iblis telah mengutakan apa yang dikatakan dahulu benar. Iblis telah membuktikan apa yang dia katakan dahulu benar. Bukan cakap bohong. Apa yang iblis pernah katakan dahulu?
sebelum mereka dihalau oleh Allah SWT daripada surga, di hadapan Allah, di hadapan Adam. La uzayyinanna lahum fil ardi wa la awyanahum ajma'in. Sungguh pasti ya Allah, aku akan hias bagi mereka anak cucu Adam di bumi. Ini namanya iblis akan berikan dia gurur. Karena iblis itu termasuk gurur. Iblis dan setan itu termasuk gurur, maka dia akan menyebarkan gurur. Wala ughwiyannahum ajma'in. Dan sungguh pasti ya Allah, aku akan sesatkan mereka semuanya. Ini ikrar iblis. Ini sumpah iblis dahulu kala. Walaupun iblis bagi tahu illa ibadaka minal mukminin, kecuali hamba-Mu yang ikhlas. Itu ada pengajaran. Nah, adakah iblis telah mengutarakan apa yang dikata? Telah membuktikan kebenaran ucapannya ini? Betul. Surah Saba Allah nyatakan, walaqad saddaqu alaihim iblisu dhannah. Ya, demi sesungguhnya iblis telah membuktikan kebenaran sangkaannya, bahkan keyakinannya terhadap anak Adam, yang dia pasti boleh menyesatkan anak Adam dengan apa dipanggil ghurur ini. Gharrakhum. Melalui apa? Hubbud dunya. Fattaba'uhu. Lalu ramai mereka anak cucu Adam ini mengikuti iblis. Ramai. Illa fariqam minal mu'minin. Kecuali satu puak saja daripada orang-orang yang benar-benar beriman. Yang benar-benar beriman. Tengok. Itu iblis. Jadi hubbud dunya itu sangat bahaya sekali. Dunia 5 tu ya. Jangan salah faham. Dunia 5 itu bahaya sungguh. Menjadikan segala nikmat Allah, nikmat sehat kan, nikmat ilmu kan, nikmat kedudukan kan, nikmat harta kan, nikmat pencapaian karier kan, kerjaya kan, apa sajalah yang Allah berikan pada kita ini kan semua nikmat. Kesemua itu hanya digunakan untuk tujuan laibun, lahwun, zinatun, tafakhurun, takathurun. Itu dinding tembok terbesar yang menghalangi seseorang mengikuti ayat Allah. Dan nanti pula setelah di akhirat, mereka mengaku pula. Mereka mengaku pula. Wa syahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Mereka mengaku, ya Allah betul, ya Allah memang puncanya itu, ya Allah. Dahulu kami tolak ajaran kamu. Dahulu kami tolak nabimu. Bukan kami tak faham. Nabimu cukup jelas menjelaskan ayatmu kepada kami. Penerangan nabimu semuanya kami tidak mendapati ada kesalahan. Ajakan nabimu, seruan nabimu dengan ayatmu, semuanya baik belaka. Tak ada yang tak baik. Bahkan kami, mungkin iblis pun kata begitu, kami dahulu dengar ayatmu dibaca, ya kami ketakutan. Kami ada pengalaman. Mungkin iblis dan setan kata begitu. Sebelum ayatmu yang dibawa oleh Nabimu Muhammad engkau turunkan, golongan kami begitu bebas naik turun daripada mencuri berita gaib, menembusi langit ke alam malakut bagi mencuri dengar. Itu dalam surah Jin ada itu. Bahkan kami bukan ulang alik, kami buat stesen di sana. Maqa'id. Maqa'id itu tempat duduk. Ya, kalau kita dipanggil ISS lah. International Space Station lah untuk kita. Yang baru 400 km itu aja. Jin, iblis sudah punya stesen, sudah di sempadan alam malakut. Nak curi berita gaib. Senang, tapi ya Allah,
Selepas engkau turunkan wahyu, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dan seterusnya pada Muhammad, tidak ada lagi bangsa kami yang mampu melakukannya. Jika ada yang memaksa diri untuk melakukan seperti sebelumnya, mencuri, pasti mereka akan mati dikejar oleh semburan api. Dia mengaku itu. Maknanya kekuatan ayatmu sangat dahsyat. Kebenaran ayatmu sangat nyata. Kami mengaku itu ya Allah. Kami saksi, kami mengaku. Tapi rupanya ada penghalang yang sangat kuat. Halangan itu ialah gharrat umul hayatid dunya. Hurur. Ghurur. Siapa yang membisikkannya? Ya, kalau dari luaran itu iblis dan syaitan. Yang dari dalam itu nafsu kita. Itu memang bekerja sama itu. Itu memang berkolaborasi itu. Dua makhluk ini berkolaborasi itu. Satu dari dalam. So macam mana nak melawan, macam mana nak menyelamatkan diri. Daripada kerjasama antara iblis yang ada di luar diri kita dan nafsu yang ada dalam diri kita untuk menciptakan guru. Tembok tebal, dinding yang kuat yang menghalangi seorang daripada mematuhi ayat-ayat Allah. Saya coba ringkaskan ya mas sekalian. Ada 3. Ada 3. At-takhallus minal ghurur. Cara menyelamatkan diri daripada gurur. Terpedaya dengan al-hayatu dunia tadi. Karena ia boleh memperdaya. Dalam diri kita ini ada potensial terpedaya. Ditambah pula kekuatan luaran. Yang pengaruhnya juga sangat besar. Iblis dan syaitan. So, kita berjuang setiap saat. Insya Allah kalau bekerja jamaah sekalian, jamaah bekerja yang jadi profesional apa-apa, kan ada rehatnya. Bahkan sekarang banyak orang rehat. Karena COVID-19 banyak orang rehat bekerja. Orang yang paling rajin bekerja mencari nafkah pun insya Allah tidak 24 jam dia bekerja. Ada rehatnya, ada tidurnya, ada cutinya. Makan pun bukanlah 24 jam makan terus, pasti hanya sekejap aja, lebih itu berhenti. Puasa, ya ada rehatnya, malam tidak puasa, siang aja. Yang wajib pun 1 tahun hanya sebulan. Sholat, Masya Allah ada rehatnya, bukan 24 jam kita suruh sujud. Tapi ada rupanya tugas. Tugasan yang Allah bebankan pada kita. Dan itu sangat penting. Karena ia adalah penentu kejayaan atau kegagalan kita dunia akhirat. Apa itu? Tugas melawan ghurur. Hasil kolaborasi iblis di luar dan nafsu ada di dalam. Tugas menyelamatkan diri daripada jebakan al-hayatu dunia. Daripada perangkap al-hayatu dunia. Tugas ini tidak ada cutinya. Tidak ada cuti dia. Setiap saat. Bahkan dalam kitab Iqatul Jin wa Syaitan, kita mungkin boleh cuti ya mas sekalian dalam perkara ini bila iblis dan syaitan sudah mati. Maksudnya selagi iblis dan syaitan jin yang menjadi pengikutnya ini masih hidup, anak Adam ini tidak ada masa untuk rehat walaupun sejenak. Jika mereka ingin selamat daripada ghurur. Ada 3, kalau saya ringkaskan ya. Yusta'anu 'ala takhallusi minal ghurur
bi thalathati asya. Kita boleh menyelamatkan diri daripada guru ini dengan 3 perkara. Yang pertama, al-aqlu. Akal. Sebenarnya akal, kemudian saya menunjuk kepala itu sebenarnya tidak tepat tu. Tidak tepat. Saya pernah ya mas sekalian mau jelaskanlah satu tajuk tapi di tempat lain ya. Satu tempat lain. Apa beza akal dengan tafakur dengan ta'akul, saya pernah bezakan itu. Beza dengan berfikir dengan berakal itu ada bezanya itu. Ya. Kalau berfikir itu kerja fungsi otak. Kalau akal, ta'akul itu fungsi hati. Ta'akul itu fungsi hati sebenarnya. Yakilun itu ya ini kaitannya dengan qalbun, bukan dengan ini. Tapi kita selalu menyebut akal sampai ini itu sebenarnya ya apa ya? Ya sesuatu yang tak tepat tapi karena sudah diterima pakai oleh ramai orang jadi ya itulah apa namanya? Akal. Maknanya hati mesti difungsikan. Mata difungsikan untuk melihat. Telinga difungsikan untuk mendengar. Lidah difungsikan untuk merasa. Lalu maklumat-maklumat yang masuk, yang diterima oleh mata dengan melihatnya, maklumat yang diterima oleh telinga dari apa pendengarannya, ya, dan daripada yang dirasa masuk semuanya dikumpulkan. Bagian otak di sana yang mengolahnya, lalu menyimpulkannya. Oh, yang aku lihat ni ini. Oh, yang aku lihat ni. Lalu direnungkannya. Sehingga dengan fikiran dia boleh menentukan, oh ini betul. Oh ini salah. Oh ini lurus. Oh ini. Kan ini maklumat-maklumat ni masuk dalam fikiran kita berdasarkan pengamatan kita, telinga kita mendengar dan lain sebagainya, bacaan itu masuk lalu fikiran berproses. Dan akhirnya menentukan, iya saya tahu ini betul. Iya saya tahu ini salah. Tapi setakat tahu ini salah, ini betul belum cukup. Hati dengan akalnya mesti berfungsi. Apa fungsinya? Karena akal, karena otak telah memberi maklumat bahwa ini betul, maka apa kata hati dengan akalnya? Aku mesti menerimanya sebagai panduan. Itu namanya akal yang berfungsi. Yang menemukan yang ini baik, ini tak baik, ini elok, tak elok itu sebenarnya masih peranan otak. Bila sudah menemukan, inilah, oh ini panas, oh itu kan otak ya mas kan, oh ini panas nih awan nih, oh ais ini sejuk nih. Hatilah nanti akan menentukan kita selamat atau tidak. Karena ini panas, saya mesti mengambil keputusan menjauhinya. Karena ini panas, saya mesti mengambil keputusan untuk menunggunya hingga sejuk bila ingin makan. Jadi hati itu dengan akalnya itu berperanan untuk mengambil keputusan di antara dua tadi. Ambil, tidak, patuh, tidak. Ikut, tidak. Selepas tahu benda itu mana baik, mana buruk. So, bila akal itu berfungsi, mana hatinya berfungsi, insya Allah orang akan selamat daripada tipu daya. An-nurul ladzi yudriku bil insan haqa'iqal asya. Karena dengan akal yang menjadi akal itu fungsi utama hati, yang dengannya manusia dapat mengetahui hakikat sesuatu dan menentukan sikap. Sana beri satu contoh. Apakah orang-orang kafir, termasuk orang munafik, tidak mendengar dakwah Nabi? Mendengar.
Tidak faham dakwah Nabi, faham. Tidak melihat Nabi melakukan, melihat. Apakah mereka betul-betul yakin bahwa Nabi Muhammad seorang pembohong? Juga tidak. Mereka yakin Muhammad ada orang yang jujur, yang benar. Itu mana otaknya masih normal, gitulah. Otak masih normal, masih berfungsi seperti mana ini. Malangnya maklumat otak yang baik itu, hati tidak mau menerimanya. Hati tidak difungsikan sehingga akalnya buntu. Akal yakni fungsi hati. Ini apa yang saya pahami ya. Mungkin yang maunya fahaman yang lain, sila. Tapi ini yang saya yakini mulai pada belajar hingga sekarang. Bila hati tahu, otak memberi maklumat, Muhammad itu betul. Sepatutnya hati mengambil sikap, kalau begitu aku ambil keputusan, mesti ikut dia. Tapi tidak. Orang kafir tetap menolak Nabi Muhammad. Orang munafik tetap menolak ayat Al-Quran. Bukan mereka tidak faham ayat Al-Quran itu betul, Nabi Muhammad itu betul. Hatinya yang tidak mau mengambil sikap sebagaimana maklumat yang diberikan. Sebab itu disebut akal. Ingat ya, akal bukan di sini. Hanya selalu kita menurut apa bunyi. Akal itu fungsi hati. Fungsi hati. Peranan hati. Kalau otak ini namanya mukhon, fungsinya yakni tafakkur. Tafakkur itu kan proses. Baik, saya katakan begitu yang masalah. Kerana coba jamaah lihat. Surah Al-Isra. Coba perhatikan. Surah Al-Isra. Surah yang ke-17. Mula ayat 105. Ya. Cara untuk menyelamatkan diri daripada gurur, hasil kolaborasi syaitan dan hawa nafsu terhadap 5 perkara lalazitata. Pertama yakni akal. Penjelasan saya tadi berdasarkan inilah. Surah Al-Isra mula 105 saya bacakan wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Dengan kebenaranlah kami turunkan Al-Quran itu. Dan dengan benar jugalah ia turun. Ada yang mentafsirkan begini, dengan kebenaran kami turunkan Al-Quran dan dengan kebenaran juga Jibril turun membawa Al-Quran. Jadi nazala dikaitkan dengan Jibril. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nadhira, dan tidaklah kami utuskan wahai Muhammad kepada engkau melainkan ianya supaya memberikan kabar gembira dan memberi peringatan. Bagaimana Allah menyampaikan Quran pada Nabi Muhammad? Wa Qur'anan faraqnahu. Dan bacaan yang sempurna ini, yakni wahyu Al-Quran ini, faraqnahu. Kami pisah-pisahkan. Mana kami sampaikan pada Muhammad sikit-sikit. Kan turunnya Quran sikit-sikit kan? Beberapa ayat, esok turun lagi ayat, sikit-sikit. Bukan sekali harum. Sikit-sikit faraqnahu. Litaqra'u 'alan nasi 'ala muksin. Supaya engkau dapat membacakan Quran yang turunnya pada kamu sikit-sikit ini, engkau dapat membacakan, menyampaikan pada manusia pun 'ala muksin. Berperingkat-peringkat juga. Wa nazzalnahu tanzila, dan kami turunkan Quran itu beransur-ansur. Allah cerita tentang turunnya Al-Quran itu benar, Jibril pun benar, dan Muhammad menyampaikannya dengan benar. Turunnya sikit-sikit, supaya Nabi pun mengajarkan kepada umatnya pun sikit-sikit, tidak selihara. Sebab mempelajari Al-Quran sikit-sikit jamaah sekalian, ibarat makan sesuap, lalu dikunyah lumat-lumat, lalu ditelan, kunyah lagi, itu kesannya luar biasa. Maknanya apa? Dengan mempelajari sikit-sikit itu maknanya tadabbur. Fahami betul-betul sikit-sikit. Bukan mengejar bilangan ayat. Baca Al-Quran bukan hendak mengejar bilangan ayat. Kalau dapat sekian ratus ayat lagi bawa. Bukan. Kalau ikut ayat ini, yakni bacaan yang berkualiti.
Karena setiap ayat Quran itu lautan makna yang ada di dalamnya. Kalau kita tidak mendapatkan walaupun 1-2 makna, kesimpulan, rugilah. Quran itu jangan, bukan seluruh Al-Quran. Setiap ayat itu mengandungi lautan makna. Allah sendiri memberitahu kita. Kalau kana midada li kalimat rabbi, law kana bahrum midada li kalimat rabbi, la bil paguru qabla antang pada kalimat rabbi. Kalaulah air lautan jadikan dakwat untuk menulis, merekodkan maklumat yang ada dalam kitabku, air laut kering. Sebelum isi kandungan firmanku habis. Sebab itu untuk mendapatkan sebanyak yang mungkin maksud yang diketahui oleh setiap firmannya, baca perlahan-lahan. Perlahan-lahan bukan maknanya perlahan. Tadabbur, dihayati. Bila di hati nanti akhirnya kita, oh iya, faham saya. Saya faham maksudnya. Ini suruhan, ini suruhan wajib, ini suruhan sunat, ini panduan hidup. Oh rupanya hidup tuh kena lalu ini, bukan jalan yang itu. Oh rupanya yang selama ini aku lakukan salah rupanya. Saya pikir betul. Oh rupanya alhamdulillah yang saya pilih ini sudah betul. Kesimpulan-kesimpulan kita akan dapati jika kita membacanya dengan muksun. Nah itu akal dah berkesimpulan tuh. Dah menemukan ini benar, ini terang, ini gelap, ini lurus, ini bengkok. Selepas itu, apa kata Allah? Setiap akal memberi maklumat yang menemukan begitu hasil tafakur. Kul Muhammad, sekarang beritahu pada umatmu yang telah mengetahui mana baik, mana buruk, mana benar, mana salah, mana perintah, mana larangan. Mana jalan hidup yang lurus, mana jalan bengkok yang terpedaya. Sekarang katakan pada umatmu, aminu bihi aw la tu'minu. Tengok. Sekarang terpulang pada kamu. Kamu sudah faham. Kata seakan-akan Allah berfirman, sekarang terpulang pada kamu. Kamu sudah faham apa yang aku maksudkan dengan firmanku. Berimanlah kamu. Kamu boleh memilih untuk beriman. Dan jika kamu beriman, maknanya kamu menerima maklumat benar yang dihasilkan, yang diperoleh oleh otakmu, hasil berfikir. Aw la tu'minu, atau janganlah kamu beriman. Bila kamu menolak, maknanya hatimu akan melawan apa? Ta'akulmu akan berbeza dengan tafakurmu. Tengok. Aminu aw la tu'minu itu zaman sekarang itu bukan ditujukan kepada otak, bukan. Itu ditujukan pada hati dengan kepada akal. Itu sudah masuk peranan akal. Adapun ayat angka 106, itu masih otak berfikir. Iya ya, ini dibaca ini kenapa nih? Mula-mula mungkin yang paling basic sekali ya. Umpamanya ya maksarul jinni ya. Kenapa maksaro ya? Maksaro. Itu al-jinni. Tak boleh ke al-jinnu. Mungkin mula-mula itu yang paling basic, itu dari segi bahasa. Oh, saya faham maksaro. Ini karena munada idhofah karena mansub. Diberi tanda fathah karena isim mufrad dan dia mudhaf, al-jinni mudhaf ilaih. Mula-mula itu saja mungkin. Akhirnya, oh iya, faham. Saya faham. Lebih dalam lagi, Masya Allah, rupanya isi kandungannya begini. Itu akal, itu fikir. Dan fikir telah memberikan maklumat. Inilah hasil yang aku perolehi. Dengan renunganku yang panjang terhadap firman Allah. Diserahkan kepada hati. Serahkan pada akal yang dalam hati. Lalu hati dipersilakan. Sila, kamu percaya atau tidak. Subhanallah. So itu ramai orang yang sudah tahu kebenaran tapi menolak. Sudah tahu, sudah benar, bahkan ada yang lebih alim daripada setengah orang Islam tentang Quran, tapi menolak Quran. Yang baca Qurannya jauh lebih fasih kalau dia mau. Ialah orang-orang Arab tak kira mukmin atau kafir atau munafik, bila baca Quran ya, pasti boleh lah, dah fasih. Pelatnya pasti pelat Arab lah. Tapi menolak Al-Quran. Pasal apa? Akalnya tidak berfungsi.
Hatinya tertutup. Tapi Allah beritahu, innalladzina utul ilma min qabli idza yutla alaihim yakhruna lil adqani sujada. Sesungguhnya orang beriman yang ada ilmu. Nah, ilmu tadi sudah didapat di sini, ilmu tentang apa kebenaran firman Allah. Setelah kita berfikir panjang, membaca tadabbur, dapat ilmu. Apabila dibacakan Al-Quran ayat Allah itu, atas mereka jatuh tersungkur dalam keadaan sujud. Itu hati yang berfungsi. Itu akal yang bijak. Tinggalkan rupanya semua karut-marut. Akalnya sudah ditundukkan. Jadi hati ini menunggu maklumat. Sebab itu kalau orang berfikirnya cerdas, berfikirnya terarah, insya Allah nanti maklumat proposal yang diberikannya kepada hati, ya tidak menipu. Tapi kalau berfikirnya kacau, otaknya rusak, kesimpulannya rusak, lalu diberikan bahan ini pada hati, ya hati pun jadi rusak. Sebab dalam Quran banyak sekali ayat menyuruh kita berfikir. Ya, supaya kita dapat kebenaran. Wa yaquluna rabbana subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaflah. Dasarnya. Itu yang pertama ya, akal yang boleh menyelamatkan seseorang. Yang boleh menurunkan seseorang. Akal. Akal di sini maksudnya kerja hati ya. Hati mesti terbuka. Jangan tertutup. Jangan tertutup. Akal adalah peranan atau fungsi hati. Sementara at-tafakkur, ta'akul. Ta'akul itu fungsi hati. Tafakkur itu fungsi mukh atau otak. Dan otak ini akan fungsi pun perlukan bahan. Apa bahannya? Bahannya yakni maklumat yang diberikan oleh mata. Melihat. Maklumat yang diberikan oleh telinga. Mendengar. Oleh rasa. Oleh maklumat yang masuk itu. Nanti otak akan mengolahnya. Menjadi bahan kajiannya. Untuk menemukan kesimpulan akhir. Untuk kesimpulan akhir. Tapi semua itu adalah bimbingan daripada wahyu. Sebab itu kalau otak secerdas apapun, bila tak dapat bimbingan daripada wahyu, ya akhirnya jadi sesat. Adakah jadi sesat? Baik, itu yang pertama. Yang kedua, al-ma'rifat. Al-ma'rifat. Tadi akal. Yang kedua, al-ma'rifat. Ma'rifat ni dalam bahasa mudahnya kenal aja mas sekalian ya. Ma'rifat tu maksudnya kenal, mengenali, kenal betul. Arafa ya'rifu itu kan mengetahui ya, kenal lah ma'rifatnya. Wal muradu bil ma'rifati ay ya'rifal insanu arba'ata umurin. Yang dimasukkan dengan ma'rifat di sini yakni cara kedua untuk menyelamatkan kita pada gurur dan ghurur terhadap al-hayatu dunia. Ma'rifat di sini maknanya mesti seseorang insan mesti kenal sebenar-benar kenal terhadap 4 perkara. Kenal sebenar-benar kenal terhadap 4 benda. Yang pertamanya ya'rifu nafsahu. Kenal dirinya. Proses mengenal diri itu luar biasa. Itu termasuk perintah yang terawal daripada Allah. Mengenal diri. Mana dalilnya? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Coba fahami tafsirnya yang lebih detail. Khalaqal insana min 'alaq. Allah telah mencipta manusia daripada alaq. Kenapa Allah bagi tahu awal-awal bahwa kita dicipta daripada manusia? Wah, dalam ayat yang lain manusia dicipta daripada tanah, daripada tin, dari misalnya min tin, mimani yumna, tiba-tiba min alaq. Wah, alaq itu sebelum alaq ada nutfah.
nutfah jadi alaq. Itu menarik sekali. Ayat pertama yang memberitahu pada kita bahawa manusia tercipta daripada alaq. Walau alaq itu kalau dalam fasa penciptaan bukan fasa pertama. Fasa pertama dalam proses penciptaan kan nutfah. Nutfah baru dari alaqah. Alaqah baru jadi mudghah. Sebelum nutfah itu panjang ceritanya, bahan-bahannya Allah sebut. Turabun ada, maniun yumna ada, maun mahin ada, sulalah mintin ada, dan sebagainya. Itu perlu dikaji lebih mendalam ya. Insyaallah itu ada jawapannya tersendiri. Yang saya sampaikan, awal-awal lagi Allah menyuruh kita mengenal siapa diri kita. Aku cipta kamu manusia daripada alaq. Dari segi fisikali kita memang daripada alaq, daripada segi hakikatnya kita ini sentiasa bergantung. Alaq itu mana bergayut. Seseorang manusia tidak mungkin hidup tanpa pertolongan yang lain. Sama ada pertolongan sesama sendiri, lebih-lebih pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Bermakna kita ni hamba abdi yang sangat lemah. Semuanya pergerakan kita digerakkan. Hidup kita dihidupkan. Maka sudah sewajarnya bila hidup kita ini sebagai hamba abdi patuh kepada apa kata Tuhannya. Kenal dirinya. Siapa yang tak kenal dirinya, siapa yang melupakan Allah, Allah akan lupakan mereka akan dirinya. Kan begitu Allah Subhanahu wa taala berfirman. Fala manasullaha, tak tahu mereka lupa akan Allah, ansahumullah anfusahum. Allah jadikan mereka lupa akan dirinya. Orang tak kenal dirinya. Oh, itu lebih panjang ya ceritanya, istilah mengenal diri itu. Mengenal diri itu ada dalam Al-Qur'an, ya, dalam Quran. Yang biasa dikaitkan dengan pelajaran ihsan. Mengajarkan kawan-kawan qalbun salim, tazkiyatun nafsi, atau mungkin orang menyebut itu pelajaran tasawuf, silalah, pelajaran akhlak. Yang kedua, ya'rifu rabbah. Kenal akan Tuhannya. Makrifat yang kedua, kenal akan siapa Rabb-nya. Sebenar-benar kenal. Bukan hanya mengaku kenal. Siapa Rabb itu? Rabbul Alamin itu siapa? Ya, di sini maknanya kena matang, sungguhlah mantap dan matang sungguh akidahnya. Ya, tauhidnya. Sama ada tauhid rububiyahnya, tauhid uluhiyahnya, tauhid asma, kenal sekenal-kenalnya. Paling tidak tauhid uluhiyah rububiyah asma yang paling basic, paling tidak kenal siapa Allah. Tadi kenal, sebab bila orang kenal siapa dirinya dan kenal siapa Allah, dia tahu nanti makomnya di mana. Dalam Quran banyak sekali ya, wa amaman khaufa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Sesiapa yang takut akan makom Tuhannya. Takut makom Tuhannya karena orang itu kenal siapa Allah dan siapa dirinya. Bila kita tahu siapa diri kita ni jamaskan di negeri ini sebagai rakyat jelata, lalu kita kenal siapa yang di-Pertuan Agung, Tuanku yang Agung, nanti bila kita berjumpa dengan baginda, bercakap dengan baginda, kan kita tahu kan, pasti gaya bahasa kita, tidak tahu gaya kita, gerak-gerik kita, tidaklah sama dengan ketika kita bercakap dengan kawan kita. Betul? Bila kita lalu depan baginda, pasti tidak sebagaimana ketika kita lalu depan kawan kita. Kenapa? Karena kita tahu posisi kita di mana, kedudukan baginda di mana. Itu baru kenal agung. Boleh mengubah perangai dan sikap kita. Bagaimana jika kita kenal diri kita dan tahu siapa Tuhan kita. Itu nomor 2. Sehingga dunia tidak dapat mempengaruhinya. Yang ketiga, yakni ya'rifud dunya, kenal akan hakikat dunia yang selama ini kita pelajari itu. Ma'rifat kenal akan hakikatul dunia itu apa. Dan yang keempat, ya'rif au ma'rifatil akhirah. Kenal sekenal-kenalnya. Apa itu kehidupan akhirat? Ini yang kedua. Yang kedua yakni kena ma'rifat. Ma'rifat terhadap 4 perkara.
Satu, makrifat siapa dirinya, kenal benar-benar siapa dirinya ini di hadapan Allah. Kenal Allah, Rabb kita itu sebagai apa kedudukannya. Sehingga bila kita macam mana peranan kita, posisi kita di hadapan Allah itu sebenarnya ketika kita meminta itu macam mana, ketika kita memohon macam mana, ketika bekerja macam mana. Sebab tahu posisi kita ini siapa di hadapan Allah. Kenal sekenal-kenalnya apa sebetulnya al-hayatud dunia itu. Dan juga kenal sebenar-benar kenal apa itu akhirat. Dengan makrifat yang ini, seperti ini, orang akan terhindar daripada gurur. Orang dapat terhindar daripada gurur. Sama ada dilakukan oleh iblis sekalipun. Oleh iblis sekalipun. Wa innamal muwafiq lahu tab'an wal ma'rifatullah ta'ala. Oh, itu penjelasannya sudah saya jelaskan. Sebab kalau kenal makrifat, pada al-hayatu dunia pasti ar-rughbatu anha. Sedikit demi sedikit sudah mulai menjauh. Iyalah. Lah, selama ini saya fikirlah ini malamat hidup yang benar. yakni hanya untuk la'ibun lahwun zinah tafakhur. Apa itu? Sebab orang lain pun itu cita-cita sanggup siang, malam, pagi, petang. Lah rupanya tipu daya ini. Akhirnya sudah mulai keluar sedikit makin jauh. Bila kenal akhirat, akhirnya akhirat bukan lagi ditakuti, semakin dicintai. Saking dekat, makin rindu akan akhirat. Bila kenal betul akhirat apa yang Allah jadikan di sana. Sehingga sebagaimana sabda Nabi dahulu dalam pelajaran hakikat kematian saya pernah sampaikan. Man ahabba liqa Allah, ahabba liqa'ah. Siapa yang suka jumpa Allah, Allah pun suka nak jumpa dia. Siapa yang tak suka jumpa Allah, Allah pun tak suka jumpa dia. Aisyah lalu bertanya, Rasulullah macam mana ini? Siapa di antara kita yang mau mati? Semua kita ni takut mati ya Rasulullah. Karena semua kita takut mati, mana kita semua takutlah apa tak mau jumpa Allah. Bila tak mau jumpa, tak suka jumpa Allah, mana Allah tak suka jumpa kita. Macam mana ya Rasul? Nabi kata, bukan begitu maksudnya, wahai Aisyah. Bila orang mukmin sudah lama buat persiapan menghadap Allah, nanti bila tiba masanya, di ambang kematian, Allah perlihatkan ganjaran-ganjaran yang Allah sediakan, yang Allah janjikan buat mereka. Surga dengan isinya. Akhirnya melihat tempat yang akan dituju, ia suka, ingin segera jumpa Allah. Maka Allah pun menyambutnya. Sementara orang kafir yang selama ini terpedaya dengan kehidupan dunia, yang tidak ada persiapan menghadapi akhirat, tidak kenal akhirat itu apa, ketika berada di ambang kematian, dia takut. Karena kedudukan tempat yang Allah di hadapannya, Allah tunjukkan tempat yang akan didudukinya. Dia ingin lari, maka Allah pun tidak mau menjumpainya. Tidak mau. Itu yang dimaksudkan ya. Itu yang dimaksudkan. Baik, ini ada satu bukan ini ada pertanyaan. Adakah baik jika untuk tadabbur kita baca buku-buku tafsir? Boleh. Boleh. Mau baca tafsir masa yang penting lebih rajin baca Al-Quran daripada baca Quran, itu saja. Sebab syaitan diikat. Sebab syaitan diikat. Tak tahu apa maksudnya itu. Maksudnya, kenapa syaitan diikat tetapi boleh menggoda, begitu ya maksudnya. Nah, kalau itu maksudnya, penjelasannya sudah pada cerita yang lalu, kisah tentang hadis Ramadan, di mana pada Ramadan syaitan diikat, surga dibuka, neraka ditutup. Apa maksudnya? Lihat, simak semula itu. Ma'rif ini perlulah berjalan seiring dengan ibadah lain, kan Ustaz? Bukan bila nak mengenal diri tapi dia stop yang lain, kononnya nak mengenal diri. Oh tidak, semua berjalan serta. Ya. Dalam agama begitu. Berbeza makan dan minum. Kalau makan dan minum, ya kalau makan saja, jangan sambil minum, nanti tersedak. Tuh.
Agama begitu. Jangan hanya karena nak buat satu perintah, perintah yang lain ditinggalkan. Oh, bukan. Manusia ini yakni punya kemampuan yang boleh melakukan banyak perintah Allah sekaligus. Sekaligus, iya. Ketika Anda makan pun Anda boleh sedang beribadah. Iya. Ketika kita makan, kita boleh sedang beribadah. Bila kita merenungkan makanan yang kita nak makan dahulu, lalu ingat, lalu bersyukur pada Allah, ibadah itu. Jadi tidak terasing, tidak terpisah-pisah. Sebab agama Islam jadi agama sangat menyatu antara kehidupan dunia dan akhirat. Itu saya terangkan di tempat yang lain itu. Talazum, ya, talazum bainal hayati dunia wa hadhihi relasi, ya, antara kehidupan dunia dan akhirat tidak boleh dipisahkan. Bila kita baca Al-Quran, kita baca terjemahan saja. Boleh ke Ustaz, adakah itu tadabbur? Ya, daripada tidak. Kalau pertanyaannya boleh tidak? Boleh, tapi daripada tidak. Yang bagus, bacalah ayat Qurannya, baca Arabnya, supaya dapat pahala. Dan juga terjemahannya. Artinya, selagi kita diberi kemampuan, ikut kemampuan yang ada. Kalau kita mampu angkat barang 10 kg, kenapa kita hanya mau mengangkat 3 kg? Nanti yang bakinya akan ditanya. Allah tanya, aku bagi awak kemampuan untuk baca Qurannya dan terjemahannya. Ada masa. Kenapa kamu hanya baca terjemahan? Macam mana kita soal? Macam mana kita jawab? Allah kata, aku bagi kamu kekuatan mengangkat bebanan 10 kg. Kenapa kamu hanya mau mengangkat bebanan 4 kg? Mana yang 6? Yang baki itu ditanya oleh Allah. Fattaqullaha mastata'tum. Buat ikutkan kepada yang mampu. Maksimum. Jadi kalau boleh buat, kenapa tidak? Satu di antara punca penyesalan terbesar di akhirat ialah orang yang diberi kemampuan untuk berbuat di dunia, ada kesempatan untuk berbuat, tapi tak ada kemauan. Itu punca penyesalan terbesar di akhirat. Masa di dunia, ada kemampuan untuk melakukan, ada kesempatan untuk melakukan, tapi tak ada kemauan. Itu penyesalan yang luar biasa. Nah, dan yang terakhir, yang ketiga, al-ilmu. So ada 3 saja ya. Al-ilmu. Ilmu yang dimaksudkan ini jamaah sekalian, al-muradu annahu idza ghalaba hubbullahi ta'ala ala qalbil insan li ma'rifatihi bihi wa bi nafsihi ihtaja ilal ilmi bima yuqarribuhu minallah wa ma yubiduhu anhu. Yang dimaksudkan ilmu di sini, yakni apabila orang punya ilmu yang mencukupi. Ilmu tadi kan ilmu tentang Allah, ilmu tentang dunia, faham itu semua, kenal itu. Bila ini sudah dikuasainya, maka cintanya kepada Allah akan mengalahkan, menguasai hawa nafsunya. Sehingga dengan ilmu yang dapat mengalahkan, menguasai hawa nafsunya, orang ini pasti akan lebih banyak melakukan perkara-perkara yang boleh mendekatkan dirinya kepada Allah dan meninggalkan perkara-perkara yang membolehkan ia jauh daripada Allah. So, ilmu adalah penting. Apa itu ilmu? Ilmu itu jamaah sekalian, yakni maksudnya ilmu itu yakni idrakus syai' atau ma'rifatu syai' ala haqiqatihi. Mengetahui sesuatu sesuai dengan hakikatnya. Itu ilmu. Saya ulangi. Ilmu adalah mengetahui hakikat, mengetahui sesuatu sesuai dengan hakikatnya. Sesuai dengan hakikatnya. Jadi, kalau kita tahu, saya tidak ada ilmu kalau saya ditanya. Saya nak tanya pada awak lah. Menurut awak ni apa sebenarnya COVID-19 ni? Lalu saya jawab, oh COVID-19 tu jenis virus lah. Itu mana saya belum punya ilmu. Pengetahuan saya tentang COVID-19 itu tidak sebagaimana hakikat sebenar apa itu COVID-19. Maka saya tidak ada ilmu tentangnya. Tentangnya. Paham ya? Jadi ilmu itu maknanya pengetahuan seseorang tentang sesuatu sesuai dengan hakikat sesuatu itu. Jadi ada 3 ya. Akal mesti difungsikan. Tepatnya hati mesti difungsikan. Berakal.
Sebab nanti hati akan menguasainya. Menguasai hawa nafsu dan seterusnya. Kemudian makrifat. Kesimpulannya. Yang ketiga, ilmu. Bila tiga-tiga itu sudah dimiliki dengan baik, walaupun ini penerangan yang sederhana, insya Allah kita terselamat daripada itu tadi. Ghurur, ghorur. Sebab saya ingat kali sekali, ayat ini poin yang terpenting berkaitan dengan tajuk kita. Punca sebenar dinding terbesar, tertebal, tertinggi yang menghalangi seseorang itu menerima ayat Allah, mengikuti ayat Allah, patuh pada Allah, yakni terpedaya dengan kehidupan dunia. Ghurur. Ghurur. Terpedaya dengan 5 tadi lah. Macam mana lu terpedaya? Ya, pertama memang manusia ada potensi untuk terpesona dengan segala nikmat Allah. Itu ada dalam diri kita. Ditambah pula faktor luaran ada iblis dan setan. So macam mana kita nak hilangkan ini, nak melawan ini? Berat sekali ini. Sangat berat. Bila kita dapat menyelamatkannya, insya Allah setinggi manapun jawatan seseorang, selama manapun ia berkuasa, sepandai manapun sebanyak ilmunya, sekaya manapun sebanyak kekayaannya, ia tidak akan terjebak pada lalazitata. Percayalah. Percayalah. Nabi Sulaiman itu apa kurangnya jemaah sekalian? Ada orang yang lebih kuasa, diberi kuasaan oleh Allah di dunia melihat Nabi Sulaiman? Tak ada. Dia maharaja. Ada orang yang Allah beri ilmu tentang ilmu segala macam ilmu termasuk ilmu dunia yang lebih daripada Nabi Sulaiman. Tidak ada. Sulaiman menguasai banyak bahasa. Orang sekarang paling-paling menguasai berapa banyak bahasa? Ya mungkin hanya 6-7 bahasa. Itu pun bahasa manusia. Nabi Sulaiman bahasa jin tahu. Bahasa semut dia mengetahui. Bahasa burung dia tahu. Allahu Akbar. Sehebat manapun raja dulu, tenteranya daripada apa? Tentera manusia ya. Angkatan darat, udara, laut, apa lagi? Polis, itu aja lah. Boleh hutan. Nabi Sulaiman tenteranya siapa? Allahu Akbar. Semut jadi tenteranya. Allahu Akbar. Kendaraannya apa? Orang sekarang kena apa? Mungkin private jet, supersonic. Di udara, di kapal, di laut, mungkin kapal mewah. Di darat mungkin ya Rolls Royce haris peluru. Sulaiman kendaraannya angin. Menterinya kalau ada menteri, ya mungkin menteri orang sekarang mungkin gelar dapat PhD itu sana sini. Nabi Sulaiman pembantunya pun ada yang punya ilmu, boleh memindahkan singgasana Bilqis sekelip mata. So siapa orang yang punya, yang Allah beri anugerah yang lebih banyak, lebih besar dari Sulaiman? Saya pikir tidak ada. Tapi Sulaiman pandai sungguh. Nikmat yang sebesar itu tidak menggelapkan matanya. Tidak dijadikan oleh Sulaiman untuk terperangkap dalam 5 perkara itu. Lalazitata. Apa sebab? Sulaiman kenal betul hatinya berfungsi. Maklum dia Nabi. Kenal betul ada makrifat. Dan ada ilmu. Masya Allah. Jadi semuanya tidak. Itu sebenarnya yang diingatkan oleh Al-Quran. Bukan memiliki sesuatu itu yang salah. Bukan mencari sesuatu yang salah. Bukan meniti karier yang salah. Sila. Titi kerja sampailah yang paling tinggi. Silakan. Ada kayak silakan, tidak salah. Bukan itu yang dilarang oleh agama. Yang diingatkan, jangan sampai apa yang aku berikan pada kamu itu, kamu hanya jadikan hanya untuk sebagaimana yang aku beritahu kamu. Hadits 20. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan memberi manfaat saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau ada kongsi bersama. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Tutup dengan bacaan tasbih kifarah dan surah wal asri. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi rajim wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh.